Затворите врата, уйдите сви. Затворите врата. Ајмо призите, ајмо прегле! Ајмо јам поздрав за браќа Сиксол! Ајмо Сиксол! Шурење. Ш. Ви сте мој ови омилени бенд. Мајке ми. Опет се. Та било ми ки. Само да се опетлеју, другари. Може ми канал. Ако си ме гаги, овде готов. Чи. Де се браќа и сестре? Мислили смо да ќе бити оно правилно, али оно е брато, прелепо. Ja. Ništa, ajmo braćo sistem da krenemo, a? Da. Evo lagano. Evo i bata što će peva. Sistem.